Eh, apa laju no kayaknya. Kajung ceriwit nian. Agak kerja habis kerja ko. Eh, pusingnya. Ku awal lagi nyak rasana kayaknya. Aduh, lihat pai. Bat gibat, bat gibat. Sapa kena dengan makan, sapa si kena sebat. Makci gani ia senangun salah. Bebai malas secahiwit, asing tah ni mak kena. Kok kalah mak duit, ya agama kah juga. Jak sia angut-angut mak cawa. Ngayun kon kham usaha, ya anya-anya diamben. Bakhong mak buku mansa, ting bating Geluk tu lagi bang, lapah mi kebun deh. Wat-wat gawa si teh halu, ti ulang ko, gagaw-gagulayan, cabi-cabi, pakai kemasa, pakai kembuka sawo. Gampang na sila. Dan gampang-gampang lah, kepak gampang kita mati kerja ko agak kepak coba. Benar, lagi. Dan benar-benar. Begitu gawa lah. Ya gak kepak mana? Malun mak ngici, niku ni maga lapah. Ya lu ngici, niku ni kaya mone, makai mak makai bo. Geluk lapah tu lagi weh. Liom lilia holon. Lilia pe cuaca ni. Lilia emak kai bapak tu liom. Kepak coba. Liom dah niku mali-mali jak lamban. Kailangan nga ulun Tuhan nga ano pa mo kami. Nah, walaupun ulun Tuhan nga ano pa mo ne lah. Kamsa harus kegiatan mo ne, puasa-puasa. Kidan kan kam harus kegiatan mo ne. Kepa badan mama lemo kaji, kini ko mamali-mali ja ka atas kasok. Ja ja tuku mi tuku niku. Ja juyu mi hadap niku. Nagaw gawi matanggawi mo yo. Iluk lapat lagi. Iyo beno, i beno. Tidak benar-benar, gilo malis lagi dodi. Benar-benar kina bukan majang lah. Ni gula pa may kebun sayang gulay. Pakai ang buka no. Lagi, robo lagi. Robo lagi monjit. Setahun dah. Iluk tu lagi, lapa. Dah kenal lah bang. Eh, ni ku saguhan na. Laga ko pa ka maga wat peningkatan. Ja kani midi kani ja minggu minggu. Beno, ikihawa na kajeki beno ya katong nanggalan. Nah, kajeki harus disepo. Danggo ka na. Giluk ko kida. Ah. Diam ni. Wow, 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 wow. Kugada dan ku beno. Ya Allah bang, geluk kata lagi. Ni ku jedoi ih. Kepa mana kami inggal kani agak ku kerja wah ya. Kebangkilan kau orang kuat je inggal kani, liam je bapak tan. Geluk kata lagi, weh mali lagi. Eh beno. Kebun. Dan ni ku sago kena yo, ki orang ngicik mat penyil ko. Beno, beno aku lah. Ya nyak mali je ija beno pagun malapah mak niku, pagun kabul-kabul mo. Mula geluk ke lagi. Ni kepada muan kan ni saya rebel. Merebel. Icik segala macam. Rebel gau. Mabeti tengi solon tetangga am liom lah. Eh, agak apa mana? Ki war kajung jadi icik ko dan liom mone lah. Ndak kina pengajian apa coba. Di icik ko dan liom. Eh, mama pe pusingnya. Geluk ke lagi. Pusing saya weh. War kajung malas nihan. Itu agak apa jadi ne. Geluk lagi. Nah, aduh kia masak-masak benunya lapar. Nah, nah, niku sago kena yo. Kadu kita mali dodi. Diam kau. Isi ko holon. Anjay apa kakas mak? Nah? Ngose ko doni. Niku je. Niku mak nyesol ko do. Haga penyesal lamun mak. Duda-duda keren. Senangun bebai dah kakak niku bisa. Kelawan cuma kajong. Singamo dah. Harus ku nerima. Nah, kan merebel kan niku, merebel kan niku, lebih-lebih jauh bayi bang nasa. Ya malih ko. Serah niku. Sekediku hang sajen. Yang ngamuk kesukupan, anak ketendehan, bisannya kekukuan setan. Ya Allah mong, anak babai na ngamuk mong, sukupan anak mong. Kibat-kibat inji lagu ni, lagu pakai jejama. Rapoton khasa puahi susah di hati. Di jejama puahi kam lalanguhan. Maku awal lagi nya rasana orang sih. Kayaknya agak gogok go badan ku tidaknya gelu aduh. Api gawi. Oi. Dang dialang. Sabak pak. Dang dialang. Tengi. Coba bener penyin bener gampang ke agak laju kom terlaju kom bener. Ya aduh maku awal lagi kita mahan maku awal lagi orang ini. Sajim. Cerita apa betik kau apa masalah? Ya aduh dosa kan di rumah sana. Nah, jadi mana dan lah ke bunuh diri sah. Agak paham nanya ke medipa coba. Nah sudah aku penyin iman. Agak mulang nanya mengiduk janganan lagi. Kayak aku nyak kadu goreng je. Nah, mana cut salang nak yo. Meracok. Nah, yang laju. Yang angkat cukup. Ini yang gogok. Nah. Nah, mudah dah. Mudah ketik kok sudah. Agak api ni ko. Ini nolong ni maksudnya. Nak benar pai kita. Kina berkurang dunia je. Kan si tampan kosong. Nah. Hai lepas lagi. Engkau. Nah, mudah kemon. Nah. Ampun. Kan lima laju eh. Api dah. Api dah. Kibat-kibat inji lagu ni. Lagu meriah puahi pakai jejama. Rapoton khasa puahi susah di hati. Di jejama. Dan lau cawan nak. Tiga win sama jumpa je. Bukan cerita. Nya je mak kuawa we baik cerewet nian di pangan ko kerja kau. Beno aku sebeno sabak. Woi, sebeno ni bubai sebeno. Tinggal tergantung kau. Sama niku masalah ni, gawi mu apa dong? Apa nak bubai ke masak? Kagak kerja kelajuan ni kecawai mak demon.